Nou donk a Kalodine, à la résidence de Dominique Radiah, la compagne de Bruno Laurette. Kouma zot kone, Bruno Laurette, apartir 8 er aswar, li pa kapav sorti. Donk, se pou sa ki nou fer le deplasman isi pou set toute première interview ki Bruno Laurette pe akord nou apre so liberasion sou kosion. Alor, nou finn koz an premie parti, Bruno Laurette, lor la zourne fatidik di 4 novam 2022, ou finn donn pa mal de detay e ou finn evok le fame Mike Gregory, ki ou dir li enn pros de Franklin. Seki amenn nou a Franklin limem. Franklin, nou pa, le gran piblik pa ti tro konn li, ti pe tann dir le roi de l'Ouest, enn denome F. Epi limem, li vinn de lavan, li donn enn interview o Défi Media Group e avek enn lot group de pres. Par la swit, nou al aprann ki li finn kondane a La Réunion pou 7 an de prizon pou trafik internasional de stipefian depi zilie 2021. Ti ena enn manda dare kont li avan 2021, posibleman depi 2019. Me antretan, Franklin ti pe sirkile libreman. Mo premie kestion, Bruno Laurette, ki ou relasion ti ete avek Franklin? Bon, li pa ti enn relasion. Mo pou explik ou exakteman kouma mo'nn konn Franklin. Apre lamars di 29 out 2020, mo panse petet se te ver oktob ou novam, kelkepar koumsa, mo ti pe koze avek enn kamarad a Koto Rafin, kot marsan koko, kot legliz. A enn moman done, li'nn aret avek nou. Li'nn dir mwa, to pe amenn enn konba mari serye, to konba korek. 2 minit, hein. Li dir mwa, mari serye ki to pe fer, li'nn ale. Lerla, seki li'nn pran, mo panse kot, laba mem kot ladsou, petet an out ti ale. Li'nn pran so, savedir kot legliz, Koto Rafin, li'nn tourn agos, li'nn ale. Sa, se te premie fwa mo trouv li, mem pa 2 minit. Apre, pandan peryod de konfinnman, kan konfinnman ti'nn vini, mo ti pe bizin bann berso pou enn shelter. Mo ti fer enn apel sir Facebook. Ti ena kelkenn ki ti kontakte mwa, li dir mwa, "Kone, mo ena enn poultri, e mo vann bann poul fre osi, a De Beau Bassin." Li dir mwa, "Be, mo kapav donn twa enn douzenn de berso." Mo dir, "Ok, pena problem." E lamem personn, li'nn al pey li dan enn magazin a Beau Bassin. Mo'nn al rekiper li a Beau Bassin, ok, mo'nn distribie, mo'nn done. Pe de tan apre, lapersonn, mem personn, hein, li, ki ti ena poultri, dir mwa ena poultri la, li sonn mwa, dir mwa, si to bizin kiksoz, fer kone pou konfinnman, trouve bann travay ki nou pe fer, prepar bann food pack, tousala, dir mwa, parfwa nou ena poul mem. E sirtou, dir mwa, an sa peryod la, lotel pa ti pe pran poul, ki vedir zot ti an sirnonb. Dir mwa, zot pe bizin tue parski bann poul la pe pran groses, zot pe kontign nouri. Donk, mo ti gagn, lerla, li ti donn mwa bann poul fre, e ena bann poul sirzele osi ki nou ti distribie, nou ti fer bann packing avek diri. A enn moman done, la, mo poz li lakestion, mo dir li, "Be, kot to gagn sa bann zafer la?" Lerla, li dir mwa, non, dir mwa, Franklin ki ena sa. Mo dir, "Ki Franklin?" Li dir mwa, "Franklin Rivière Noire." Lerla, mo dir li, "Be, donn mwa nimero telefonn Franklin, mo telefonn li, mo remersie li." Lerla, mo telefonn li, mo remersie li, mo dir li, "Mersi pou ki li'nn avoye. E nou pe kapav ed dimoun." Deziem fwa mo zwenn Franklin, se te pandan konfinnman, mwa avek mo lekip, nou sorti ed bann dimoun lor Riambel avek lor Sourinam. Nou'nn aret enn restoran a Bel Ombre, kot nou'nn manze, nou'nn dezene. Franklin ti vini avek, li ti monte, ti ena mo krwar omwin kat, sink transpor, bann Raptor e ot. Li'nn travers, li'nn arete, li'nn gare de lot kote laplaz, li'nn travers semin, li'nn vinn get mwa. Li vinn get mwa, li pe koz avek mwa. Ler mo dir li mersi, mo dir li, li dir mwa, "Ki rol, ki larout?" Mo dir, "Wi, me nou sorti Sourinam, nou sorti Riambel, nou al ede." Lerla mo pe explik li, mo dir li, nou koumans pey dan Sourinam, nou fer bann kantinn popiler ki nou koumans fer dan bann sertenn rezion, kouma Vallée d'Hille, kouma La Cure. E La Cure, okontrer, nou fer pli enorm ki sa, osi avek lapwi de madam Cathy Giraud, e ki azordi, La Cure ena enn sant. E ler mo explik li ki mo pe fer, mo dir li, ou kone, pou lane prosenn, e nou pe prevwar pou, koumadir, fer enn food bank pou larezion de Rivière Noire. Me mo pankor travay so bidze. Lerla li dir mwa, "Be, pena problem, be, pas get mwa kan to mont lor Lagolet, nou koze." Lerla li, enn zour mo mont lor Lagolet, mo pase, mo koze. Lerla mo, enn mwa, mo panse enn mwa oktob, enn an apre mo pe koze la. Enn mwa oktob, mo pase, mo koz ar li. Lerla mo dir li mo proze tel, tel zafer. Lerla li dir mwa, "Me pena problem, kan to pare." Mo dir li, "La desanm, to kone, nou pa pou kapav fer nanye, petet lane prosenn, mo get enn ti kou." E trwaziem fwa mo zwenn Franklin, se mo ti sonn li, mo ti pas get li. E par rapor a sa proze la, mo explik li, se trwa fwa ki mo zwenn li. Bruno Laurette, eski Franklin inn finans ou dan lepase, inn donn ou kas? Franklin zame inn donn mwa kas. Franklin, seki inn fer, inn aste bann kitsoz pou li donn nou. Li ena enn value. Savedir li ti avoy bann manze pou donn bann dimoun, li'nn donn larzan pou aste bann kitsoz pou bann dimoun, me zame li finans Bruno Laurette. Dan interview ki li'nn akord a Défi Média, wi, dan enn moman done, li mem montre so portab tou. Li dir aparaman li ena bann mesaz. Portab la touzour ankor avek li la, non? Be la, mo tann dir zot pe servi portab 800 roupi Nokia la. Mo pa ni ekout lot portab la, ete, sa enn lot zistwar. Me Franklin dir ki ou, Bruno Laurette, ou ti pe rod ant 75 000 ek 100 000 roupi par mwa avek li. Ki ou reponn a sa? Kone, kan mo ti telefonn Franklin, kouma li ti'nn dir mwa, kan mo ti zwenn li a La Gaulette, li dir mwa, kan to pare, to sonn mwa, to fer mwa konn nou bidze. Nou bidze pou, kouma mo dir ou, nou bidze pou le food bank, pou larezion, li ti varye enn montan de 200 000. Wi. Ki vedir, ena ki nou ti gagn bann goods direkteman, me nou ti mank enn montan de 100 000 roupi, sete le bidze. Me dan so mesaz ki li'nn mete, ki li'nn dir ladan? Lor mesaz la, ki ena? Ot, ki seki mo ki'nn dir la? Sete enn bidze, enn bidze ki vedir boukou dimoun kontribie. Li pa pe dir ki mo'nn demann li, mo dir li, donn mwa sa kas la pou mwa, donn mwa sa kas la pou tel purpose, donn mwa sa kas la parski mo bizin sa kas la. Non. Wi. Me ou konfirme, ou'nn demann li sa kas la, me selman pou bann proze. Non, mo pa'nn demann li, mo pa'nn donn li sa. Mo'nn dir li, mo'nn prezant li enn bidze pou le proze. Wi. Me zame mo'nn dir li, donn mwa sa kas la pou sa proze. Li kapav ant 75 a 100 000 roupi. Ok. Pou le proze. Wi, kel proze? Enn proze de kantinn popiler e de food bank pou larezion de Rivière Noire, parski nou ti pran de Bambou, Case Noyale, Coteau Raffin, Pointe aux Sables, Suriname, nou ti repertorie apepre 200 personn ki ti dan le bezwin, kot nou ti pe bizin kapav siport enn food pack de 1000 roupi mansielman. Bruno Laurette, depi plizier mwa, mem avan ou arestasion, mo tann boukou dimoun poz kestion, be kot Bruno Laurette gagn kas? Bon, nou gagn enn eleman de repons an kour kan lansien anbasader de Maurice an Malezi, Misie Ishan Patel, finn revele, li donn nou 30 000 roupi. 30 000 roupi par mwa depi 2000, Oh, bon, sa fer 1 an edmi, 2020? 2 an, wi. Wi, apepre. Apar li, kisannla ki finans ou? Ena de lot personn, normalman, ki donn mwa enn montan de 20 000 roupi. Wi. Apre, parfwa, kapav ena enn dimoun, kouma ena enn events ki zot kontribie. E osi, mo kouma ou, mo osi, mo kouma ou, mo kontan swiv football. Wi. E mo kapav dir ou ki mo'nn gagne osi an term de football lane dernier. Betting? Lor betting. Oh, wi. Mo pasione de football. Ou fer betting souvan? Li pa souvan, me kan mo trouv enn ekip inn perdi kat fwa, lor sinkiem fwa, mo zwe li, mo rod trwa lekip ki'nn perdi trwa fwa dafile, mo zwe li, mo gagn li. Mo pa kasiet pou dir li. Mo'nn deza, lane, mo'nn gagn de montan de plis ki 120 000 roupi lane dernier. Ena enn trwaziem resi ki ti dan mo portfey, ki bann inn perdi, enn resi gagnan. Ah bon? Wi, kan bann striking team ti vinn kot mwa. Donk, li koumsa. Ah. Petet Scalia ti kapav tous sa montan la. E, okontrer, mo ti kapav partisip osi, donn bann dimoun osi, met lor mo kosion osi, mo ti kapav fer li. Ou ti gagn konbien avek sa resi? 124 000. Mo ena de resi, enn ti ena 124 000 avek enn resi 14 000. Ou pe akiz striking team ki'nn pran sa? Mo pa pe akiz zot, mo pe dir zot inn pran li. Mo pe afirme ki zot inn pran li. Bruno Laurette, ou gagn bann donasion, ki manier ou asire ki larzan ki ou pe gagne, li enn larzan prop, li pa larzan sal, li pa larzan ki provenir di trafik de drog? Donk, li parey kouma se bann biznesmenn. E parey, mo pran exanp, le trik de, mo retourn a Franklin. Kan mo ti fer avek bann kamarad, ti ek lor Franklin. Li dir mwa, li pena okenn kes sa drog isi a Moris. Mo premie zafer mo demande, eski sa bann dimoun ena kes sa drog? Li dir mwa, pena okenn kes sa drog. Dir mwa, ena kes, dir mwa, se enn kes, enn de kes wounds and blows, bann zafer koumsa, mo dir, ok, wounds and blows, ok. Wi. Me pena nanye ki ti vinn dir ki ti ena kit eleman. Leleman deklanser dan lafer Franklin pou mwa, se te kan bann personn de Rivière Noire. Ou kone, zis apre Labaliz, ena enn semin kote gos, ki al ver Les Salines Koenig. Non, Château Koenig. Salines Pitot. Wi. Les Salines Pitot. Wi. Château Koenig. Bann personn vinn la, dir mwa, tone, leswar, ena bann zenn ki lor quad vinn kraz bann kamera. Se bann dimoun sipozeman de Franklin, e ki met bann lapintir lor bann kamera. Dir mwa, parski ena bann aktivite ilisit ki pas dan tou sa rezion la, li la. Donk, enn dimoun get mwa sa, dir mwa, zot dir mwa, enn, mo dir, ok, mo dir, zot sir, mo pa aret li. Kan mo gagn deziem lot dimoun, ou kone, mo ti al manz enn burger o Morne. Ok. Enn baz, mo mari bon burger o Morne. Ok, mo ti al, ti ena bann squatter, zot lakaz ti kraze. Ler mo pran ransegnman, mo dir, ey, tel dimoun pa vinn par la, dir mwa sa, si li vinn par la, batey gagne. Mo dir, ki'nn arive? Li dir mwa, pe touy bann zenn par isi. Lerla mo koumans fer mo lanket. Mo get dan larezion, mo koumans pran bann ransegnman ki mo vini, bann kamarad ki dir mwa ki a lexteryer koumans vini, koumans met tou bann zafer, mo koumans bann eleman ki vini. Letan mo pa'nn dir mo ti pran 3 mwa konze, e 3 mwa konze, pa pou al asize lakaz sa, 3 mwa konze politik la. Se pou mo al konsantre mwa lor sa travay ki mo ena pou mo fer la de intelligence gathering. Kan mo'nn pran tou sa la, mo'nn vini, mo'nn koumans asanble. Inn amenn mwa ver seki ena. Si mo'nn pran le risk, mo'nn koz enn Range Rover. Ou kone, Bruno Laurette, zame li pou rann li konplis d'enn akt ilegal. Enn dimoun li kapav finn ed mwa. Ok? Me si demin mo trouv li dan enn aktivite ilegal, zame mo rann mwa konplis. Toultan mo pou al atak sa, sirtou si il s'agit de l'avenir de nou bann zenn. Mo trouv sertin komanter lor social media, mo anvi kone kouma ou pran sa. E mo trouv ena dimoun ekrir, be Bruno Laurette, li viv lor donasion, li. Eski ou santi ou ofanse avek bann komanter koumsa? Non, mo pa ofanse, ou kone, mo pran enn exanp. Mo dir kom enn dimoun, li travay, bon, ok, li gagn saler lafin di mwa, se enn kestion de dignite, n'est-ce pas? Donk, ou viv lor donasion. Nawaz. E kouma ou pran sa bann komanter la? Mo dir ou enn zafer. Seki mo ti'nn travay, mo'nn donn dimoun. Parski ki fer, mo enn dimoun ki viv de tre pe. Ou kone, ena enn zafer dan lakretiente, li dir nou, là où est ta richesse est ton cœur. Seki mo'nn fer, kan mo'nn pran apre Wakashio, mo ti fer enn promes lepep, ki mo pou aret mo konba lexteryer e mo pou fer mo travay pou zot. Se seki mo'nn fer. Mo'nn respekte li ziska azordi. Mo'nn respekte li ziska pou mem gagn 40 kilo ladrog dan mo box. Ki vedir mo enn om de parol. Pou mwa, mo'nn ed boukou personn, mem boukou dimoun mo pa kontan dir li, me sa fwa la mo dir li, mo'nn al mem ed bann frer misioner de la Charité o Kenya. Mo'nn viv dan Kibera kot mo'nn tir bann zanfan dan bann slum, avoy zot dan bann boarding school. Me si mo'nn fer sa aletranze, be kifer mo pa kapav ed mo pei? Mo ed mo pei parski si mo trouv mo pei pe sibir enn lopresion de enn gouvernman dominer, enn gouvernman e enn, kouma mo dir, enn pouvwar ek enn sistem pouri e koronpi, eski mo rann mwa koupab de, eski mo rann mwa osi konplis de sa? Non. Mo ena enn swa. Swa ki mo fer enn, swa mo dir, ok, bann kamarad ki mo ena, mo pe viv koumsa. E se pa bann dimoun ki mwa mo'nn al rode, hein. Se bann dimoun, Bruno dir mwa, Bruno, to pe amenn enn konba, nou ed twa dan to konba parski nou kone ena depans. Nou kone seki to pe fer pou dimoun. Se sa ki'nn arive. Pou mwa, li pa enn laont pou mwa. Parski ki fer, bann dimoun, mo kapav viv de tre pe. Zordi, ou trouv mwa, mo parey, demin, mo pou ena, mo pou parey, apre demin, mo kapav ena plis ou mwins, mo pou touzour parey, mwa. Parski mo rises, li trouv dan mo leker. Mo rises, li trouv avek sak Morisien ki mo ena. Kan sak Morisien aret mwa, koz ar mwa, donn zot sourir, donn zot lakolad, donn mwa zot benediksion, e sa, li pena value, sa. Eski kelke zour avan ou arestasion, ou ti zwenn Franklin dan enn lotel o Morne? Mo dir ou enn zafer. Dernie fwa mo'nn zwenn Franklin, mo krwar sete oktob 2021. Ah bon? Wi. Osi lwin ki sa? Osi lwin ki sa. Si Franklin koumans fer bann revelasion, li, a son tour, li zwenn affidavit, li koumans fer bann akizasion kont ou, ou pre pou defann? Definitivman. Definitivman. Donk, ou mintenir ki ou pa'nn gagn finansman personel de lapar de Franklin. Non.